thon ipiep mom bui. Hana meuthon. Tiga sagai ipiep. Tiga jeuet keu tiga, troe ipiep. Lalée mak hana geu. Jak ki, ha? Deungon wab Imran Abu Syik tina ulama. Nyoe Teungku, 2010 ka meulayi, wab lôn. 2010 ka meulayi mantong wab lôn. Lôn iem 2021 lôn iem. Meusapeue hana lôn kheun. Lôn eu buet thot. Asai ka deuh ureueng nyoe, asai ka deuh gurée-gurée bak media sosial ka troh jih. Sang-sang droe lé soe cipta droe. Jadi rakan-rakan nyang na di Kanada, lôn himbau, lôn lakée tulông, lôn lakée bantu. Ha, neucok tindakan. Ureueng-ureueng chik lôn nyang na di gampông. Lôn piôh. Tapi keutika lôn piôh, hana ureueng laén nyang beuhe beudôh. Abu Syik mantong dilanjutkan hina-hina ulama bak media sosial. Dipike lé Abu Syik lôn beutôi-beutôi ka lôn piôh, hana lé lôn respon jih, sehingga jih leubeh leluasa. Lôn curiga. Nyang Musliadi bin Jali Lapoh nyoe nyang geukheun Abu Syik adalah ureueng dibayeue lé kafé sebagai misionaris dengan cara nyang dipeujak jih sangat mudah karena jih dasar ureueng Islam. Peue benci-benci lé keu ulama, peue benci-benci lé keu gurée seumeubeuet. Keutika keubencian nyan ka lahé bak bandum aneuk generasi bansa Aceh, jih ka berhasil. Tingkat malam nyoe, na siribée mungken peungikut jih nyang saban prinsip lagée jih, benci-benci keu ulama, benci-benci keu gurée seumeubeuet. Nyan karab meuhasé, tapi untông na sigam bangai nyoe sidroe nyang tantang jih sabe-sabe, nyang bantah video jih, nyang bahwa nyang ipeugah nyan kon. Inoe kheueh tapeuseulamat aneuk bansa daripada sunot hugronyo, daripada pemikiran-pemikiran sesat untuk jitebar kebencian bak media sosial. Kon uroe nyoe ureueng hina ulama, masa Rasulullah kon kana. Ha? Abu Lahab ngon Abu Jahal geuhina Rasulullah. Geukheun beurangkapeue, geufitnah. Hana goe geulaknat. Ha? Jadi Allah Maha Tahu. Allah Maha Melihat. Yakinlah wahai saudaraku. Bék neupike hana geubi laknat di donya, hana deuh neukalon droen cikok jaroe, cikok apa, bék neupike meunan. Saboh saat jih akan meurumpok laknat dari Allah ataupun hukuman yang setimpal, hukum maté meudarah ataupun maté pupok ngon moto. Nyoe nyang lôn sampaikan. Hana urusan lôn dengan pendukung-pendukung Abu Syik cak-cak prip nyan. Hana urusan. Hana lôn tem balah video. Nyang di Banda Aceh peugah fiti kheun keu lôn hana lôn balah. Ha? Nyang di Malaysia wak Pantai Labu peugah fiti fitnah lôn ipoh di laôt hana lôn balah. Nyang di Nisam Antara di Blang Rimeh kheun keu lôn hana lôn balah. Meusigoe hana lôn balah. Lôn fokus pada tujuan dasar. Lôn hantam Abu Syik ureueng gasien Musliadi, penghina ulama dari A sampai Z. Lôn pantau ho lé jak media teuh. Karena jih peuhebat-hebat droe bak media. Maka jih lôn kawal bak media. Beuneuteupeu lé droeneuh. Umu 1 thon 7 buleuen ipiep mom bui. Mak geu kayée geukeubah jih. Padub thon ipiep mom bui. Hana meuthon. Tiga sagai ipiep. Tiga jeuet keu tiga, troe ipiep. Lalée mak hana geu. Man mom bui tapiep. Kiban darah teuh. Kon jeuet keu darah nyang susu nyan. Makanya kebencian-kebencian hana gadôh, hana pun nak peunasihat jih. Persis lagée ada peunasihat Iblih. Meukeue deungoe. Likot buet droe, nyan Iblih. Bèk pike Nek Surya, lôn hana meungalah. Lôn meungalah Nek Surya. Kadang-kadang kiban lôn meungalah. Dihina lôn, dicaci lôn, iem lôn deungoe. Supaya nak toe, supaya nak aman, supaya nak lupi jih. Tapi buet sot jih. Pok-pok jaroe lôn peundukung Imran Talu, tinggi Imran, hai teujeuet balah teunak Abu Syik. Nyan bah, nyan haba, hai teujeuet balah. Talu Imran tinggi, hai teujeuet balah. Kon hana teujeuet balah, watée lôn balah, keulôi bak deungoe. Keunan raya tulông ngon tuji. Mangat-mangat that. Jak peukilik-kilik haba. Jak ki, ha? Deungon wab Imran Abu Syik teunak ulama. Nyoe Teungku, 2010 ka meulayi, wab lôn. 2010 ka meulayi mantong wab lôn. Lôn iem 2021 lôn iem. Meusapeue hana lôn kheun. Lôn eu buet sot. Asai ka deuh ureueng nyoe, asai ka deuh gurée-gurée bak media sosial ka troh jih. Sang-sang droe lé soe cipta droe. Jadi rakan-rakan nyang na di Kanada, lôn himbau, lôn lakée tulông, lôn lakée bantu. Ha, neucok tindakan. Neucok tindakan. Meuhan panyang aju-aju buet nyoe, neucok tindakan. Bék neupike keu lôn, lôn gampang, ureuëng na di Aceh. Tinggai di Wéong Punyueng sagai meuhan lôn patéh. Bék dit ka hana mangat ngon lôn, bék. Lôn gampang lôn. Neujak aju ureuëng droe Wéong Punyueng lôn. Bék lé, Abu Cik kai piôh, lôn piôh. Jadi, terima kasih rakan-rakan nyang ka bergabung. Nyang keunyan, penyampaian dari lôn hana tujuan laén keu sidroe ureuëng, keu Musliadi bin M Jalil ataupun Abu Cik bin Jalil Lapoh nyang lôn sampaikan. Oh, na ureuëng droen para pendukung Abu Cik neuhina lôn, neucaci lôn, hana lôn balah. Neupeugah piti, neutantang lôn, hana lôn teurimong tantangan nyan. Kecuali neujak bak lôn nak poh. Nyan bela diri wajéb. Bela diri wajéb. Nah, ban. Ha, neuhujat lôn, neufitnah, terserah ureuëng droen. Tujuan lôn Abu Syik. Ha? Sasaran lôn Abu Syik. Lôn bidik Abu Syik. Ha? Hana ureuëng laén nyang sasaran nyang akan lôn nyan. Teutap Abu Syik. Peubuet tu laweueng pat kah laweueng. Singoh kawoe lam malam kujak. Nyang kawoe. Lôn kah peureulée, peureulée keuneuk meumaté lôn bak jaroe kah. Peukatak lôn, peukutak kah. Nyan sagai. Urusan ngon ureuëng laén. Ngon cara kah hana urusan. Ngon a kah hana urusan. Hana jina ulama lé a kah. Ngon aduen kah hana urusan. Hana jina ulama lé aduen kah. Kah nyang meurusan ngon lôn. Buka peururon ureuëng laén. Pajan kawoe. Ci peugah pajan kawoe, tanggal padub. Awai troh lôn laweueng kupreh keuh. Ka pike kiban. Siap maté lôn demi tanyoe. Kubela ulama lôn siap maté. Bak media sosial bagi-bagi, inonton lé ureuëng meuribée, khém lom pok-pok jaroe bangga. Hana soe bantah. Hana soe bantah. Ka pike ka abéh maté ureuëng Aceh, hana jibantah kah. Na nyang hana bantah nyoe nyang teungoh preh kah hana bantah. Hana geutamong bak live, geupreh kah pajan kawoe. Peucre takue ngon badan keuh, bèk ka pike peue. Kirém ureuëng, bayeue ureuëng. Kaya that-that meudoe. Nak timbak nyoe timbak jih. Meuiek ka hana timang katoh lom. Teumimbak. Nyoe bagi that live nyoe. Bagi that live nyoe. Nak trok keu pendukung Abu Syik kadang na nyang hana nonton. Ha? Karena malam singoh hana lé lôn peugöt live yang berkaitan dengan jih. Nyoe khusus lôn peugöt nyoe malam nyoe. Ci woe, pajan kawoe, tanggal padub kawoe. Udeh u laweueng jeuet, dia bak pintoe rumoh kupreh. Ci woe. Giring ureuëng laén, giring opini, peugöt spekulasi nyoe, spekulasi jih. Hah? Edit nyoe, edit jih, teubar keubencian, koh-koh video gob. Peungaroh ureuëng. Ureuëng-ureuëng ngon ujong nyang teupeungaroh. Nyoe ureuëng sehat na peundidikan han teupeungaroh. Ikah ngon droe kawai lahé keuh. Lé lahé keuh ilée baru lahé kah. Maka jih raya that kah. Ha? Malée hana malée. Lhèe inci teungoh kulét bui ka tipèk bak muka keuh. Kaprak deh haba bak media sosial keu teunak-teunak ulama. Pane malée lom. Peue nyang ka kapeugah meusigoe tan na bukti. Pat bukti nyang ka kapeugah-peugah nyan. Hana geulaknat lé Allah. Han geutijeuet Allah. Ya Allah keu kah han geutijeuet laknat. Ha? Allah hai kafé paléh. Han geutijeuet laknat kah? Ha? Hana geulaknat kah? Nyan hana geumeudoa, hana geumeulakée lé Rasulullah bèk jeuet keu bui, bèk geulaknat i donya, mungken kah bak kadang nyan jeuet keu bui. Kon sidroe ulama nyang ka caci nyan, kali ka tho nan agoe. Tinggai sajan kafé, keurija bak kafé, pajoh bu kafé bi, hina ulama bak media sosial. Pakat ureueng-ureueng laén lom. Ka peugah, yue beuet Yasin lam punggong kah. Nyoe, ka yue beuet Yasin lam punggong kah. Yasin nyan kalam Allah. Ha? Kon buku nyan. Hana peue ka ejek. Hana peue ka hina Yasin. Yasin nyan kuramat. Al-Quran nyan. Hana peue ka ejek. Kapreh. Semoga peugah geulaknat kah. Preh, hana masalah. Nyang bereng, nyang bereng. Jak giring-giring keu politik, jak giring keu politik, jak giring keu partai. Hana urusan ngon partai nyoe, hana urusan ngon politik. Ilée watée neupeugah Epic membui ngon Arya, oke. Hai, memang beutôi. Teuh bui jih bayi jih, hana geuh lé mak, barangkang, troh bui manök. Ibu jak bidik aneuk droe, iji aju jih jak piep jih sigoe. Man darah nyan nan plé ureueng nyoe, umu 38. Mengalir darah bui lam tuboh. Mengalir darah bui lam tuboh. Ma ureueng mengalir darah bui kiban akai geuh. Keu lagée akai bui, hana lagée akai manusia. Boh mata apa ni? Kon meupeuet boh pih. Ha? Paléh that-that. Hana lé utak, utak meupike cara keubaikan hana lé. Hana lé utak pike keubaikan. Dipike donya jih sabe-sabe donya nyoe. Kekal abadi donya nyoe dipike, hana maté-maté lé.